Mongatu ena tatsatira bwino ena mwina tisinatsatire koma nkhani ndiona kuti mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika achoka ndithu ku nyumba kwawo ku Page House kumene kundi kumangochi ndekuti apita ndithu ku Lilongwe kukagwira ntchito ndithu zina zaboma kumeneko. Ndipo otsatira kuti mtsogoleri amene anayima malo osiyanasiyana pamene ndithu amayankhula ndi anthu amene amasonkhana malo amenewo monga ndithu kholo la nzika. Nde pomalizira pake ndithu anakayankhula ndi khwimbi la anthu limene linasonkhana mu tawuni ya Lilongwe pamene pato pamazika zonoti pa mzikiti tikhopa kuti ambi ndithu amene tinapita ku Lilongwe topadziwa bwino pamenepa ndi pamene ndithu pamakhola nsewu umene umapita ku main bus depot wina ondoti umapitira koloka ku bridge kumapita ndithu cha ku area 3 uko. Komano tisanapite ndi nkhani yathu tale ndione tilu zimene wayankhula mtsogoleri ameneyi kumapetoka ndithu tipite ndi nkhani akuseka kuti mwadya ivumere chabwino tamva ndithu zimene wayankhula mtsogoleri amene mwina pena ndithu sizimamveka bwinobwino komano vuto limene linabwera makaposera ndithu kuti anzathu amene amatenga kanema amene maka ndithu amajambula kanema amene akuoneka ndithu kuti anali patali nde kuti audio ndithu ifike bwinobwino zimakhala zinthu zovuta. Komano nkhani ndiona kuti mtsogoleri amene wafika ndithu mu mzinda wa Lilongwe kuzagwira ntchito paja ndithu kuli parliament imene ikutsegulidwa pa 31 October 2025 nde mwambo amaina ndithu kutsegula parliament amakhala mtsogoleri wa dziko pa nthawi imeneyo. So in this case nde kuti no Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene ndithu akuena kutsegulira parliament imeneyi nde paja ndithu ndi parliament yoyamba. Parliament imeneyi ndithu ikuyamba mu chaka cha 2025 ikukathera ku chaka ndithu cha 2030 nkhani imene ambe ndithu tikuitsata bwino. Nde kumene ku parliament clerk of parliament anabwera ndithu ndi communication yonena zonoti kumene kundithu aphungu a nyumba ya malamulo akuena kuzakambirana mid-year budget review amene ndithu aone kuti kodi zinthu zimene zikuena kusintha ndi ziti maka ndithu pa ndondomeko ya zachuma imene inazakhazikitsidwa maka ndithu ndi parliament imene inapita ija. Nde mtsogoleri ameneyi pamene pa ndithu anayankhulapo mfundo maka pamene amanena zonena kuti potengera kuti nyumba ya boma imenetu ili Kamuzu Palace nyumba imeneyi inasakazidwa kwambiri ndi makosana ndithu mabulutu aja achipani cha Malawi Congress Party chifukwa tinezona zimene achita makosana amene ndizosonyeza ndithu kuti ndi mabulutu ni mbuli chifukwa munthu ozindikira bwinobwino maka ndekuti panalibe chifukwa ndithu choti akaononge nyumba ya boma imene ndithu maintenance yake ikuyenera zoti zatuluke ndithu mthumba mwa anthu iwowo ndi ine amene ndithu timasonkha misonkho tikapanga ndithu limodzi ndikuti zikakonzedwa nyumba imeneyo. Ndalama zimenezo zinakatha kupangira ndithu zinthu zina zofunikira ku dziko la Malawi kuti mavuto ambiri amenso anabwera maka cha ubulutu wa usogoleri umene ndithu chipani chawo chimachita. Nde mtsogoleri amene wasimikiza maka kunena zona kuti akuti ndithu nyumba imene inaonongeka akasikoyamba kuyankhula ndithu pamene pa mzikiti kumene konseko ndithu amabwera anakhaso akufotokozera bwinobwino kuti kumeneko ndithu nyumba inaonongedwa nde kuti munthu akalowemo zitha kutenga nthawi maka poti maintenance ifuna ndithu kuti ichitike bwinobwino kwa kanthawi. Nde ngakhale dzulo ndithu pamwambo umene unachitika ku Page House maka umene ndithu amakumbukira asilikali amene ndithu anamenya nkhondo za dziko lonse lapansi kodi 1 komanso 2 mtsogoleri amene anasindika kunena zona kuti ndithu ntchito zina zaboma azigwirira ku nyumba kwake ku Page House kumangochi komano zina zofunikira kuti akapezeke ndithu pamalo amenewo azipita. Nde in this case nde kuti nkhani ndithu ya ku parliament akuena ndithu kapezeka kumene kuti akatsegulire.
komano mfundo zina zimene anayankhula mtsogoleri amene amazakamba kunazo kuti potenga kuti munyengo ya kampeni mmene anthu amapanga ndithu misonkhano yokopa anthu iwowo ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party analonjeza ndithu zinthu zambiri zoti anthu akawasankha awachitira ndithu zinthu zimenezo. Zina mwa zimenezo ndi kuti ndi kuchosa ndalama ndithu imene anthu amalipira ku sukulu za sekondari komanso ena ndithu za primary, ndi akuti zimenezo zikhala ndithu zaulere. Komano paja tikudziwa kuti primary inali kale ndithu yaulere, komano akuti za sekondari ndi kuti anthu ndithu sazilipira. Ndi nkhani imeneyo anayikamba kale pamene anakachita ndithu mwambo wa mlakwalo lomwe makapena anakapezeka kumene anazayankhulapo kunazo kuti school kuyamba January ndi kuti zikhala ndithu ndi zaulere maka za sekondari zimene. Kumbali ya njala amakhala ndithu akulonjeza kunena zonena kuti ayesesa ndithu kuti akalowa mboma aonesesa kuti zimene zikupangisa kuti njala imeneyo izisausa nzika za dziko la Malawi athana nazo. Ndi amakamba ndithu kuti kuli ma long term komanso ma short term solutions. So in this case ndi kuti akuti ndithu akupanga za ma short term solutions. Ndi short term ndeti ndi manager tinayitsata ambiri kuti agula ndithu chimanga chochuluka kuchoka ku Zambia chimene akumakamba zonena kuti akuti apeza 200,000 metric tons imene afuna ndithu kugawira kwa anthu amene nyengo zawo ndi kuti zinayipiratu zinthu zoti sizili bwino, akumachita ndithu kugona opanda chakudya. Anthu amenewo ndi amene ndithu ali priority, ndi kuti kuzikhala noti anthu ena amene azifuna ndithu thandizo la chakudya ndi kuti amenewa apanga njira zawo zoti athandize anthu amenewa. Nkhani za ulimi ndi amakamba kale kuti zaferereza ndi njira zawonso zimene ngati aboma apange kuti athane nazo zimenezi. Overall ndi kuti zimene ndithu mtsogoleri amene wayankhula ndi zonena kuti akwanisa ndithu zinthu zimene analonjeza mu nyengo ya kampeni kuti ndithu achitira nzika za dziko la Malawi. Komano pamwambo umenewo tinaona ndithu kuti analandiridwa ndi Alfred Gangata amene ndi nduna ya za nziko kapena kuti Minister of State. Ndi speech yawo ndithu anamalizira kunena zonena kuti afuna ndithu asakesake malo kuti akagone makaposera ndithu kuti State House makosana amene aja ndi kuti anayiwononga. Pali maganizo ngati makapa amene tikukamba kuti athapita Mutharika mtsogoleri wa dziko la Malawi afika ndithu mu mzinda wa Lilongwe pamene akonzekera kukatsegulira parliament pa 31 October 2025. Ngati ndemangayo ilipo tifotokozeni comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Sakulio panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 njongo kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kupezani mosavuta.